still. He brewed white lightning till the sun went down, and then you'd fill him a jug and he'd pass it around. Mighty, mighty pleasing, Pappy's corn squeezing. White lightning. Well, the G-men, revenue is too. Searching for a place where he made his brew. They were looking, trying to book him, but my pappy kept on cooking. White lightning. Ég er fréttur að færa. Það er komin indjánskur skiptin heim í bæinn. Indjánskur? Við taka það sérstaklega fram að það er bannað að drepa hann. Skilgreindu drepa? Allavega, þá má ekki fara fyrir þessu myndi eins og fór fyrir hinum. Hérna hinum? Fóru þeir ekki sveitina? Jú, sveitin já. Býtti, við mögum ekki drepa hann, við mögum ekki meiða hann. Hvað meigum við að gera við hann? Þá er ekkert annað í stöðinu að sýna honum ást og umhyggju. Býtti, hvers konar ást eiginlega?